Een wonnerschéine gudden Owend. D'Journée de commémoration an deenen 3 Uertschaften, Holzem, Capelle, Mamer, ass den Ufank vun eisem Programm. Dono gi mer op de Kinneksbond, op den Äppeldag, deen elo scho seng siwente Kéier organiséiert gouf. Wéi virun 78 Joer den Zweete Weltkrich eriwwer war, du stung Lëtzebuerg zesumme mat sengen Alliéierten virun de Ruine vun senge Stied an Dierfer. Eist Land huet no de battere Krichsjoren aus alle Wonne geblutt. An där leedvoller Zäit hunn d'Lëtzebuerger vun deemools och schonns un déi geduecht, déi vun 40 bis 45 hiert Liewen fir d'Heemecht hierginn haten. A fir hirer ze gedenken, si mir och haut hei zesummekomm op der Journée de commémoration nationale. Et ass en Dag vun Erënnerung a vun Dankbarkeet. Mir kucken op dësem nationale Commemoratiounsdag zeréck un déi sécherlech däischtersten Zäit an der Geschicht vun eisem Land. Mir denken un dat onbeschreiflecht Leed, dat eiser Heemecht an de battere Krichsjoren tëschent 1940 a 45 ënnert dem Nazi-Okkupant widderfuer ass. Mir erënneren eis haut un all dat Schrecklecht, wat Dausende vu Lëtzebuerger heem, an der Friemd, an der Ëmsiidlung, am Arbeitsdienst, an de Gefaangenelager, am KZ, an der Keelt an an dem Schnéi hu misste matmaachen. Si, Lëtzebuerger, jonk a manner jonk, Männer a Fraen, kruten dat Wichtegst, wat ee Mënsch huet, nämlech hir Fräiheet, geholl. Akzeptéiert hunn se dëst awer net. Si hunn d'Stier, si hu Charakter bewisen. A vill vun hinnen hunn dëst misse mat hirem Liewe bezuelen. Iwwert 8.000 Lëtzebuerger hunn nom Krich hir Heemecht net méi erëmgesinn. Mort pour la patrie, gestuerwe fir d'Heemecht, sou steet et geschriwwen op ongezielte Monumenter an eise Stied an och an eisen Dierfer. Mee hiren Asaz vun deemools war net ëmsoss. Haut wësse mir eigentlech, wat fir een entscheedend Kapitel vun der Lëtzebuerger Geschicht an deene Jore geschriwwe gouf. Den zéngten Oktober 1941, muer virun 80 Joer, ass ee vun den Eckdate vun eisem Land, vun eiser Natioun ginn. Deen Dag haten d'Lëtzebuerger zu 97 Prozent dem Nazi-Okkupant schrëftlech ze wësse ginn, datt si Lëtzebuerger an hir Sprooch Lëtzebuergesch wier. An engem Moment vu gréisster Gefor fir d'Zukunft haten eis Virfahre vun deemools an hir Komeroden, déi haut leider och net méi ënnert eis sinn, de Mutt fir onmëssverständlech hir Zoustännegkeet an hir Identitéit ze bekennen. Ee knappt Joer méi spéit, den 31. August 1942, hunn sech d'Aartber Lëtzebuerger géint d'Aféiere vun der Wehrpflicht gewiert an e Generalstreik ageruff. 21 onschëlleg Männer hunn dëst duerno mat hirem Liewe bezuelt. Déi, deene mir gedenken, hu mat hirer geliefter Solidaritéit, hirem Asaz fir demokratesch Wäerter, fir d'Fräiheet, fir de Respekt virum Matmënsch, fir Fridden a Gerechtegkeet de Grondsteen vun eisem Land senger Plaz an der internationaler Staategemeinschaft bewisen. Léif Leit, mir kënnen houfreg op d'Lëtzebuerger vun deemools sinn, well hir Generatioun sacrifiéiert gouf, well si an den Nokrichsjoren den Opbau vun dem Land an d'Hand geholl huet, well si d'Bausteng fir en demokratescht an e vereentent Europa gesat hunn, däerfe mir haut a Fräiheet liewen. An dofir soe mir hinnen, déi eis zu allermeescht am Land hu missten och Äddi soen, ganz einfach Merci. Déi siwent Editioun vum Apeldag um Schoulcampus Kinneksbond. Hei kréien d'Kanner gewisen, wat een alles mat den Äppel ka produzéieren, zum Beispill Viz. Jo, also et ass déi siwenten Editioun vum Apeldag hei um Campus Kinneksbond. 100 Kanner, déi bei dësem Dag mat derbäi sinn, vu Mamer, vu Capellen. Erzielt eis, wat ass eigentlech d'Konzept vun dësem Apeldag? Jo, also wéi gesot, et ass schonn déi siwent Editioun. An d'Iddi war u sech, datt d'Kanner e bësse vun engem Bongert kënne profitéieren, deen am Bärendall ass. Dee gehéiert der Stëftung an Deen ass u sech net genotzt ginn an do war e bëssen d'Iddi, datt een dat kéint dann notzen, dat heescht déi Äppel notze fir dann Viz ze maachen. Et sinn och nach Titulairen hei um Site, déi och nach aner Ateliere proposéieren, e Bakatelier. An dat heescht, dat ass u sech e ganzheetleche Projet. Deen u sech kleng ugefaangen huet, deen awer am gaangen ass sech flott z'entwéckelen. Dir hutt elo vun deene Bongerte geschwat. Do hunn d'Kanner awer och d'Méiglechkeet dann am Laf vum Joer och Äppel ze recuperéieren an och Informatiounen ze kréien iwwer d'Äppel. Et ass esou, d'Kanner kënnen natierlech iwwer d'Joer dohinner goen. Bon, et ass e Bauer, deen och d'Béischten dran huet, dann hëlt en se dann fir dee Moment eraus. Mee et ass u sech esou geduecht, datt awer och d'Kanner kënnen dervu profitéieren, fir e bëssen an d'Natur ze goen. Dat ass eppes, wat ëmmer manner ass. Mir stelle fest, datt d'Kanner manner an der Natur sinn. An dat do ass eng gutt Geleeënheet, fir dann d'Kanner e bëssen an d'Natur ze kréien. Dann ass et awer och esou, dee Viz, deen dann haut produzéiert gëtt, do hunn dann d'Kanner och d'Méiglechkeet, dee mat heem ze huelen. Wéi vill Liter u Viz kënnt dann do zesummen? Jo, wéi gesot, et ass kee ganz gutt Äppeljoer. Dat heescht, se huelen elo keng Fuddere mat heem. Et ass esou, datt déi meescht Kanner, Dir gesitt hei, eng litesch Fläsch hunn oder annerhallwe Liter. Dat heescht, dat ass u sech déi Quantitéit, déi se da mat heem huelen. An dat heescht, déi kënne se da mat der Famill doheem drénken. Déi zweeten Etapp vum Tour de Luxembourg hat hir Arrivée zu Mamer. Mir weisen iech elo e puer Impressioune vun dësem Dag. All Joers gëtt et d'Journée de Bienvenue, wou de Gemengen an de Schäfferot deenen Awunner, déi am vergaangene Joer an d'Gemeng Mamer geplënnert sinn, wëllkomm heescht an soumat och hir Servicer virstellt. De 15 September war d'Fête de Bienvenue fir déi nei Awunner vun der Gemeng am Mamer Schlass. Den Buergermeeschter Gilles Roth hat déi 140 Gäscht begréisst. A senger Ried huet hien d'Virdeeler vun der Gemeng ervirgehuewen. Present waren och d'Schäffen Roger Negri, Luc Feller a Francine Closener, grad ewéi de Gemengerot. Beim uschléissende Patt haten déi nei Awunner d'Geleegenheet, mat de Responsabelen vun deene verschiddene Gemengeservicer iwwert de Fonctionnement vun der Gemeng an d'Liewen zu Mamer ze diskutéieren. Donieft kruten all déi nei Awunner e Kaddo. An der Gemeng Mamer liewen an tëscht méi wéi 10.800 Leit. Léif Leit alleguerten, chers concitoyens, merci d'être venus, dear English speaking citizens, welcome to this evening. I would like to say that our commune is made up by three towns, Mamer, Capellen and Holzem, and in total we have approximately 4,000 households here in our commune. Currently 10,937 citizens are residing in our commune and 50% of them have the Luxembourgish nationality and the other people represent not less than 110 different, 10 different nationalities. 20% of the citizens living here in Mama have the French nationality, 11 are Italians, 9% of them are Belgians, 9% are Portuguese, 5.7% of people uh, living in Mama are Greeks, and 3% are uh, German, and 3% of are also uh, have the Romanian uh, nationality. Euh, oui, 830 personnes euh, ou euh, enfants euh, ont, rentré, ont fait leur entrée ce matin euh, à l'école publique luxembourgeoise, euh, dont 545 ici à ma mère et 285 euh, à Capelle. Euh, Permettez-moi également de vous présenter les membres de notre euh, nouveau conseil communal euh, et je partirai de notre gauche où nous avons Madame Juna Bernard du parti Digring, Madame Jessica Klopp du parti libéral, euh, Monsieur Ed Buchert euh, du parti euh, chrétien social, Madame Simon Frank parti chrétien social, Madame euh, Nadine, Frank, euh, Nadine euh, Schmid euh, du parti du parti chrétien social, euh, Monsieur Luc Feller du parti chrétien social, moi-même du parti chrétien social, euh, Monsieur Roger Negri euh, échevin du parti socialiste, Madame euh, Francine Closner du parti socialiste, Monsieur Jean Weiss du parti chrétien social et Monsieur Tom Kirchenmayer euh, du parti euh, chrétien euh, social. Vous allez retrouver euh, au fond de la salle euh, nos différents services euh, communaux qui vont du service de la population, du service scolaire, du service urbanisme, euh, du service relations euh, publiques, tout comme des représentants euh, du centre culturel Kinexpont, du euh, centre d'intervention de nos pompiers euh, ici à Mamère jusqu'à euh, Lugdun. Vous allez également recevoir euh, une documentation euh, qui comporte des informations sur euh, le collège échevinal, ses différentes attributions, sur euh, les, les, les démarches administratives, la maison citoyenne, la maison relais, les cours qui sont organisés au niveau de l'enseignement musical jusqu'au parc Brill, euh, la mobilité euh, et euh, toutes les activités de loisirs. 25 Joer Harmonie Gemeng Mamer gi gefeiert. Eng Séance académique an och e Concert vun der Militärmusik, wou eenzel Solisten aus der Harmonie matgewierkt hunn. Ech soen awer virun allem Merci dem President, dem Tom Lentz vun eiser Harmonie Gemeng Mamer, grad wéi dem Éierepresident, dem Marcel Schmit. D'Geschicht vun eiser Musek an der Gemeng A wann der drop ugeschwat gëtt, wéi ass et da mat de Musiken, wat kritt Der da gesot? Hutt Der nach zwou Musiken? A wat sinn déi wëll? An duerfir ass déi 25 Joer eigentlech nëmmen eng speziell Etapp vun der Museksgeschicht, déi awer vill, vill méi al schonns ass. An ech hat mer d'Méi gemaach, fir dat eng Kéier e bëssen och aus eegenem Virwëtz nozesichen. Also, d'Museksgeschicht geet zréck op 1884 an du gouf et zu Mamer just e Kierchegesangveräin. An du kruten se, wéi dat sou oft ass an de Gesangveräiner, Buttek. An zwar firwat? Mee déi eng, déi wollte just Latäin-Kierchemasse sangen an déi aner, déi wollte méi weltlech sangen. An du hunn se sech getrennt. An duerfir hunn se déi déi Wëll genannt, aus deem ganz einfache Grond, well den deemolege Paschtouer an de Buergermeeschter Wester, dee gesitt Der an der Ahnengalerie vun de Mamer Buergermeeschteren, déi hunn deene kee Sall ginn. A wat hunn se du misste maachen? Jo, du hunn se missten e Sall bauen op dem Knäppchen. Dat wësst Der, hei relativ am Zentrum vun der Uertschaft Mamer. Dunn aus deem Veräin Déi Wëll, do hu sech bemol d'Pompjeeën erausgeschielt. Firwat? Well mer 1885 eng Rei vu gréisser Bränn zu Mamer hunn an 1888 ass dunn eng Sektioun vun de Mamer Pompjeeën, Fräiwëlleg Pompjeeë Mamer, ass du gegrënnt ginn. A wéi déi gesinn hu wat ronderëmmer wier, op deenen aneren Nopeschgemengen, Kielen, Stengefort, Käerch, do hu se gesinn, dass déi Pompjeeën oft eng eege Strëpp bei sech haten. An aus där Pompjeeën, Amicale vun de Pompjeeën, ass dunn d'Pompjeesmusek eigentlech hei gegrënnt ginn. An déi hunn dunn och op der Mies, dat ass do uewen op der Areler Strooss, hunn déi e Sall gebaut. Jo. Du sinn der awer och nach iwwreg bliwwe bei deene Wëllen. A wat hunn déi gemaach? Hunn déi gesot, Mir kréie kee Sträit, mee mir grënnen och eis eege Musek. An duerfir ass dat d'Musek, d'Harmonie Union, déi Wëll. An déi hunn hire Sall gebaut. Wou? Mee hei de Wëlle Sall ab der, am Zentrum hei vun der Uertschaft. Dat war op engem Parzell, Wies Pesch heescht dat, 3 Ar grouss. An de Pompjeessall, deen ass schonn 1935 ass dee schonns ëmgebaut ginn an huet praktesch déi Forme, déi en haut nach vun den indesche Restaurant dran ass, huet deen nach. Déi zwou Museken, déi sinn eigentlech getrennte Weeër gaang, mee se hunn zesumme gespillt, wësst Der wéini? Als Musikgesellschaft SA. Ënnert dem Zweete Weltkrich. A wéi d'Preisen bis fort waren, du si se erëm hir eege Weeër gaang. Laang si se gaangen. Jo, et war ëmmer eng gewëss Konkurrenz derzwëschent. Et war och emol verschidden Animositéiten derzwëschen. Dat huet gedauert bis 1998. An du war op der Kap e Galaconcert. An du hunn déi zwou Museken dann fir d'éischt getrennt gespillt. An du hu se zesumme gespillt. A wéi se zesumme gespillt hunn, huet mäi Virgänger, den Henri Hosch, gesot, da sollte alleguerten d'Leit opstoen, déi wéilten, datt déi zwou Museke giffe fusionéieren. An et sinn der ganz, ganz wéineg, mee et sinn der sëtze bliwwen. An ech kann Iech eppes soe vun deenen, well ech war selwer do, war jonke Gemengeconseiller, An ech war selwer do. Ech kann Iech awer just soen, déi, déi sëtze bliwwe sinn, dat waren herno déi gréissten Adepte vun der gemeinsamer Musek, well et ass ganz séier gaangen a schonns am Abrëll 98 haten se eng éischt Sitzung an den 19. Januar 1999 ass déi Musek fir d'éischt zesummen an de Statuten och vereent ginn. An dunn ass de Marcel Schmit, deen hei bei eis sinn, ass dat och den éischte President ginn. An am November 2001, also kuerz derno, dunn ass schonn den neie Fändel ageweit ginn. An Dir wësst, wat ass e Fändel? Fändel ass eigentlech d'Symbol vun der Eenheet vun engem Veräin. E wonnerschéine gudde Mëtteg, Dir Dammen an Dir Hären, an häerzlech wëllkomm op dësem Benefizconcert zu Gonschte vun der ONG Le Soleil an der Stëmm vun der Strooss, organiséiert vun der Harmonie Gemeng Mamer, déi dëst Joer hire 25. Anniversaire feiert. Häerzleche Gléckwonsch vun eiser Säit. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, ech soen Iech no deem fantastesche Concert, deen nach net ganz eriwwer ass, am Numm vun dem Organisatiounscomité 25 Joer Harmonie Gemeng Mamer, vill, villmools Merci, dass Der op dësem sonnegen Hierschtnomëtten zu sou vill hei an de Mamer Kinneksbond komm sinn. Soen awer och virun allem Merci eiser Militärmusek. An ech soen do eis Militärmusek, well mir Lëtzebuerger an déi Leit, déi hei wunnen an hei schaffen, houfreg op si sinn. Si maachen net nëmmen eisem Militär eng grouss Éier, mee virun allem och eisem Land. An dat hei war eng weider Prestatioun, déi dat ënner Beweis stellt. Ech wëll awer och Merci soen de Solisten, déi hei waren, well si alleguerten e Lien mat der Mamer Gemeng hunn an och mat der Mamer Musek. An do ruffe mer fir d'éischt op, dat ass d'Lucie Crisatis vum Cor. Da kommt als nächst och Mamer Wuerzelen, d'Dorothea Tadalidis vun der Trompett. Dann, déi kommen awer nach derzou, de Fränk Werner an de Gino Garofalo op der Perkussioun. An dann zum Schluss komme mer bei eist, jo, bei eist Cathy Picard, well et och am Organisatiounscomité ass, scho laang an der Harmonie Gemeng Mamer aktiv an och aktiv als Dirigentin vun der Mamer Jonker Musik, d'Cathy Picard vun der Klarinett. An dëst war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis a gutt zwou Wochen erëm. Bis dohinner, maacht et gutt.